Modelos Victorinox en un minuto. Hoy la Ranger Grip 52 Delemont de 130 milímetros, hermanita de la 63 que ya vimos, hoja de filo liso, grande, con uñero, no apertura a una sola mano, se destraba su bloqueo liner rock mediante la presión del escudo, el sacacorchos, pincita, palillo y anilla completan sus 5 usos, 108 gramos de peso y sus dimensiones son 130 por 29 por 17 milímetros. Un abrazo a todos. ¡Chau!